Arkanor Mondu cóorót dase doóine, ziyán niki Kyauk Pendu Ruwa buli hoó, añára Rohingya hotár mazé hoóde cita forikká. Zaga yíanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army loi zalem Mog bagi loiyóre aziya beinna sóore óite beci bári mukabela solar mazé asé hoiyóre leikké. Aró lekédde ki, óde aziya 15 tarikor din beinna sóore óite zibá niki Kyauk Pendu cita forikká hoóde fara yíanor mazé zibá niki Mog bagir loi mukabela soler. Ibá ehón foijjonto solat asé, kintu yíanor dase hóboror aijjó dase detail niyeli no aiyé, zodi detail niyeli aiccé de tákile, moijjé hozon, gail hoiyé hozon, kene óiye de iín dase tuliyóre aibó en hoiyóre leikké. Bad baki endilla aró dase aziya Holy Tarana channel subscribe. Beinna, ziyán niki Rasidong mone asé, cóor asé, yíanor mazé ziyán Busi fara buli hoiyóre ekkán fara asé. Yíanor mazé Bormar military hókumote dase beinna sóore jet plane loiyóre dase Mog bagir adda ókkolor mazé beca beci bumbari ókkol goijjé, bumbari ibár mazé dase beca beci hoite beca beci Mog bagi ókkol moijjé ar gail óiye hoiyóre leikké. Toi kúcir hotá, ar dase añárar Mog bagi moijjé de yíanor mazé kúcir hotá, ar dase añárar Arkan Rohingya Salvation Army lla onora beca beci dua goriba. Añárar báiyainde beca beci mehénnot gorer, alhamdulillah. Ibár ham asé de. Ibá yá añáráre repatriation goríbo de fura duniyar kuna kuna manúic ziín giyé goi, dáiye goi, ziínottú decór muhábbot asé, hítarare repatriation goríbo de hone? Salvation Army Mutti Bani. Mutti Baniye zettór mazé repatriation goríbo, Miya Online ge ar bazai dibálla cókti ítattú no táibo, Allaye ítarare cókti héng gorí de asé de, durbol gorí félaibo ítar cóktire. Hítar lakkade endilla rasta toiyar goríbo de. Zodi cé híte uzon zadde óile hítar lakkade endilla rasta toiyar goríbo de. Mani bana de asé de. Baki táibo de tar moottan. Hí Allaye fare de. Híyan Allaye fare de, Allar uore biccác rakó. Toi añára hók hotá hoitó saidde óile, añára Miya Online ore de asé ducárak goríballa, honó añárattú de asé de ekkán rasta uddúa nái. Kiyólla Miya Online ge óiye de akéri fítanar ottór uggúa de asé cénafodan. Híya híte cénafodan honó president no, president accíl de giya óde. Suu Kyi, prime minister accíl de. Prime minister óde híbar bútottu híba president banail de. Miya Online ge accíl de, Miya Online ge accíl de giya cénafodan. Toi hétolla añára cénafodanore zodi cé sóiyi rasta loi aró zodi sóiyi hók hotá hoóidde óile, hítar uore añára mabalan añára fásai no fari. Añára mabala óilde Ne Win ge, Suu Kyi, Thein Sein ge. Hétolla aññí de asé de, aññí ziyán añár kúdduro giyan buddí loiyaré, ziyán hók hotá hoór, aññí yían hók hotá hoóide, yían uore onora dhoilla bodhoilla de asé, mocuwara ókkol gorí faribá, hoto dhoilla hoto zonottú báf asé. Kiyá Allah ziyán matár mazé uggúa zibá niki ekka de asé de mogos asé, 33 kuthi holak no holak bóle matár mogos íbar mazé de asé de Holy Tarana channel subscribe. Asé. Mani giyan buddír rasta ókkoliri. Te matár giyan loi, han loi, dil loi zodi cé tinúa ek dhoilla ódde óile, manúic íba bála ham goille, bála ham gorí faribó, manúic íba jahiliya ham goille, jahiliya ham gorí faribó. Ar tinnán zodi tin dhoilla zodi cé mocuwara dedde óile, manúic íba ikké zai no faribó, ikké zai no faribó, híkké zai no faribó. Duniyaittú munafek boni mora foribó, kafer boni mora foribó. Tinnáne tin dhoilla mocuwara dedde óile. Montor tiniyáne zodi cé ek dhoilla mocuwara dedde óile, manúic íba duniyaittú kamiyab óibo, akérottú kamiyab óibo. Te hétolla añár hotár mazé bout zone bout dhoilla somalosona gorí faribó, honó osubida nái. Hín somalosona óibolla buli tó giya gorí. Montor acá ekkán raibá de. Añárar amire muhtaram ziyán foundation toiyar goijjé, yián ore adde asé de, honó Cinaye, honó Raciyaye, honó militariye, honó RSO, honó ARU, honó RNC, honó de asé de Isalami mas. Honikiyé ar dóngco gorí no faribó, honó Amerika. E foundation ibáttu de asé de, Isalamor ummar fokké ham goríbo de. Ham goríbolla manúic toiyar óibo de, incállah, tuáñra dekíba. Salmettú e Abu Ammaror foundation zibá asé, ibáttu manúic toiyar óibo de, Isalamor ummar fokké ham goríbolla. Dinor fokké ham goríbolla. Te hétolla añára sob saite hók hotá hoiyúm, añára sob saite de asé de nizor giyan buddíre hókor uore de asé de estemal goijjúm. Añárar foóila ducmon óiye de Newai, dutiyo ducmon óiye de Susi, baade ek lombor zalem óiye de Mog bagi terrorist. Itará de asé de 1984 mazé zedin goille, yián de asé de itarar zinniki dormiyo guru ókkol asé, ítara de asé de Newaingel manúic accíl, e Newaingel mocora loiyaré ham yián goijjé, ítara gólaiye de fosimor doroza, Myanmarolla lussan lussan gorí gorí, baade añára koumoré dafaibolla saiyé de Moge. E Mog hínoré Susi dá goijjé de. Holy Tarana channel subscribe. Military miyol lainga no. Susi. Mog hínoré Susi dá goijjé de, Susi. Susi bafor, zerfua bafor dóil no kiya, yián aññí no zani, yián híba zane. Montor ya ziín gorér, iín de asé de ítara zar zar uote te kémotolla gorér de. Añára Ruáingga ziyán gorír, yián fura Myanmaroré cántilla gorír de. Te Allaye cánti sar de ítarar uzu táibo né náki kémota sar de ítarar uzu táibo? Hámaka de asé de Allaye, íba musolman ók goi, uite ók goi, ite ók goi, zedún somprodaire cánti dibálla ham goré, Allah ítar fokké táke, uitar fokké no táke. Te hétolla honíkka de asé de hók hotá zahér goríba báiyain. Hók hotá án hoibá, nizor giyan buddí estemal goríba, añárar foóila ducmon no. Ducmon íba ki accíl? Decór president zettót accíl, hárottu ma military ttu kanun yián maniya foijjé. Presidentor kanunoré no mani honíkka no fare. Zendilla Hasinar kanun mainto zaiyóre Bangladecót Awami Lig ódde ekkuare dec sára foijjé. Yíayo presidentor kanun mainto zaiyóre fura Myanmaror mazé de asé de civilian ottu aijja fura Myanmar dóngco ówa foijjé. Te héçe baade aiyóre akérittú Min Aung Hlaing kessú no kessú buzí faijjé. Híte buijjé de yíanor mazé sóiyi buzár mazé táar dóile te ekkán izzot faibo. Te zodi yíanor mazé nasóiyi buzár dóile, Ruáinggare Ruáingga maniyóre hókumotot golaiyóre ham no gorér dóile, tóile añárar Arkan síra gorí dibo Allaye. Allaye síra gorí dibo de, keéngorí síra gorí dibo tuáñra dekíba. Allaye añárar Arkanore síra gorí dibo. Hétunor mazé Arkanor mazé military Min Aung Hlaing nak golaibálla suzuk no faibo, cómoi no faibo. Añára yó zani, ziran ókkol loi keéngorí miliyóre, tejarot goríyóre, baade Arkanor mazé thiki táikkun de añára yó zani. Bana de asé de oinno oinno zate zane de no, añára yó zani, alhamdulillah. Añárattú de asé de Cinar loi ki gorá foredde, Uttor Koriyar loi ki gorá foredde, Raciyar loi ki gorá foredde, Iran loi ki gorá foredde, Arob loi ki gorá foredde, Amerika loi ki gorá foredde, Turkiya loi ki gorá foredde, Pakistan loi ki gorá foredde, Bangladec loi ki gorá foredde, Thailand loi ki gorá foredde, Japan loi ki gorá foredde. Añára yó zani, hí Ruáinggar bútottu zane de manúic asé, alhamdulillah. Ruáinggar ar de cúñço buzibár thaim nái, añára yó de asé zani. Añára mottóra yó de dommorai ruzu zoinna no. Añára fura duniyar insán loi miliyóre keéngorí Arkanor zobinor mazé nizor rait ar de hók loiyóre azadi goríyóre táa de yían, añára yó Ruáinggar bútottu añára yó zani, alhamdulillah, Ruáingga eto cúñço no. Ar Ruáingga bekuf nái, 80,000 thaim íba giyói, ARSOr thaim giyói, íba Abu Ammaror thaim. Abu Ammare beggúnore zehénor mazé ki gorí diba lage? Allar rahámot ókkol aiyé de rasta kúli diba lage, Allaye beggúnore úñciyar gorí diyé. Te buzi faijjó buli acá gorír. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.